Бүгін өткізіп алмаңыз. Мен сіздің құлыңыз емеспін. Мені бұлай балағаттайтындай сізде жетісіп тұрған жоқсыз. Сізде кезінде күн болғансыз. Тұр бұлай. Сазайын берейін бәлеп. Ұрма. Шиуе. Құрмаңдар деймін. Зұлымдық пен қатыгездікке. Апай, ашуланбаңыз. Мұның еш жазығы жоқ. Сізге көмектеспеймін демей. Жеңеше, мұныңызды қалай түсінеміз? Қайсы бектің қызы құл мен күнге жанашыр екен? Күн дедің бе? Қайтып аузың барда. Саған жанашыр бол деген кім бар? Алауыздық пен жауыздыққа толы Қызыл сарайдағы